Aún no tenemos una visión clara de la incursión. Es resbaladizo, pero lo conseguiremos. ¿Localizaron la grieta en el mundo de los sueños? Listo, síganla y nosotros nos encargaremos del resto. ¿Encontraste la grieta? ¿Y? ¡Lo tengo! Está en un callejón en la calle Cuarta. ¿Puedes decirnos a qué nos enfrentamos? ¿Es una pesadilla? ¿Engendros? No, cabeza de chorlito, es algo más. Tiene una marca muy extraña. Tal vez sea uno de esos cuervos ladrones. No, negativo, Izzy. Muy grande para ser un cuervo. Pero no se parece en nada a algo que hayamos visto en Brooklyn antes. ¡Vamos, viejo Sputnik! ¡No me falles ahora! Más como Kaputnik. Sí. Esto no es para reírse, Logan. Estamos lidiando con otra anomalía de clase 4. Esto no es un buen augurio. ¿Cuáles son las clases de anomalías del 1 al 3? ¿Me dan una guía? ¿Puedo? Sé que yo armé esto, pero ahora apenas puedo decir qué es. ¡Ay, por favor! Ay. Bueno, mira el lado positivo. La grieta está justo ahí. Es nuestra oportunidad. ¿Listos esos Lumicasters? Ay, conozco esa melodía. ¡Una sirena! ¿Qué hace una sirena aquí en Brooklyn? ¡Enciéndela! ¡De vuelta a la grieta! ¡Ah! ¡Hoy no, pájaro cantor! ¡Mateo, soy! ¡Viene hacia acá! ¡Es una sirena! ¿Qué? ¡Se va! ¡No podemos dejar que escape! ¡Devuélvela al reino nebuloso! Voy. Teo, yo vuelo, tú lo controlas. ¡Ew! ¡Asqueroso! Sí, no es lo que tenía en mente. Haremos lo que podamos. ¡Ah! ¡La tengo! ¡Vamos! ¡Qué raro! ¿Segura que estamos en el lugar correcto? Afirmativo. ¿Bien? ¿Dejaste a la sirena en el reino nebuloso? No exactamente. ¿A qué te refieres? ¿Qué ha ocurrido? No hay reino nebuloso. Se ha ido. Lego Dreams, la noche de la bruja jamás. ¿Por qué me despertarías a esta hora, Oswald? ¿Por qué no vienes a verme al castillo Nocturnia? Sabes que estoy ocupado supervisando las restauraciones. Esto es muy irregular. Mis más sinceras disculpas, señor. Teníamos una situación que resolver. Continúa. Bueno, en primer lugar hubo otra incursión, pero no se preocupe, lo resolvimos. La cosa es que era una sirena. ¿Una sirena? ¿En el mundo real? No son la típica criatura de ensueño. Nunca abandonan el reino nebuloso. Esa es la cosa, señor. Cuando mis agentes fueron a devolverla, bueno, no había un reino nebuloso. No puede ser. Los reinos de los sueños no desaparecen. Temo que es verdad, señor. Esto es terrible. ¿Terrible? Por supuesto que es terrible. Si el reino nebuloso desaparece, las sirenas podrían llegar al mundo de los sueños. Y conoce su apetito. ¿Y qué hay del arenero? ¿Dónde está? Estaba pensando exactamente lo mismo, señor. Si el arenero desapareció, es posible que tengamos un soñador mucho más problemático. Terrible. Primero se escapa la bruja jamás y ahora esto. Mis cazadores de sueños encontrarán a la Never Witch. No Saldremos. harás nada, excepto mantener limpio tu distrito, agente Oswald. Le aseguro que llegaré al fondo de esto. ¿Estás haciendo el desayuno? Claro que sí.
Y estoy preparando su almuerzo favorito con pepinillos extra para Izzy. Espera, ni siquiera has visto nuestras calificaciones. ¿Qué pasó? Sí, la última vez que hiciste el desayuno fue... nunca. De acuerdo. Yo quería preguntar... Vamos, Pa. Puedes preguntarnos cualquier cosa. Te amamos pase lo que pase. Pensaba en si les gustaría verse conmigo en el Parque Dumbo después de la escuela. ¿Para un picnic? ¡Oh, suena increíble! ¿Solo nosotros tres? No. Y mi novia. ¿Novia? ¡Ah! Me olvidé por completo de la novia de papá. ¿Dijiste novia? Estaremos ahí. Genial. En verdad significa mucho para mí. Quiero decir, Jasmine es muy buena y yo... Así que sí, me gustaría que los 4 fuéramos... ¡Oye! Vamos, Izzy. Llegaremos tarde. ¡Ah! ¡Les llamaré! No puedo creer que olvidé que papá tiene novia. ¿Qué más he olvidado? ¿Olvidé visitar a mi caballo en los establos? Definitivamente no tenemos un caballo. Y no olvidaste que papá tiene novia, porque eso es nuevo. ¡Papá tiene novia! ¿Qué? Es increíble. Jasmine suena amable. ¿Qué hay de mamá? Se da por vencido con ella. Mira, Teo, mamá y papá no han estado juntos en mucho tiempo. Odié cuando mamá se mudó, así que estoy contigo en eso. Pero tenemos que aceptarlo. Y nuestro papá merece ser feliz. Podría ser mucho peor. ¿Cómo puede haber algo peor que esto? La última vez que vi a la bruja jamás fue en el Shadow Keep. Yo digo que resolvamos eso primero. ¡Sí! Podemos tender una trampa. Crearé una distracción y... No, demasiado arriesgado. Sin tus habilidades para crear sueños, no sabrías cómo salvarte a ti misma ni a nadie más. Además, tenemos órdenes explícitas de concentrarnos solo en Brooklyn. Pueden ocurrir más incursiones y tenemos que estar preparados para ellas. Tengo que ser capaz de ayudar de alguna manera. Todo a su tiempo, Isabel. Muy bien, retomemos esto más tarde. Salgan de aquí. ¿Esa es la canción de anoche? Eso significa... ¡Sirenas! ¡No estamos preparados para esto! ¿Ahora hay incursiones durante el día? Este debe ser el producto de un soñador de día. ¡Oh, claro! Soñadores, sabemos todo sobre cómo lidiar con una situación como esta, ¿cierto? No. Esto es malo. No ha habido una incursión en el día en décadas. Alguien debe estar teniendo un sueño muy intenso. Es el resultado de la desaparición del arenero. ¿Entonces esto va a seguir sucediendo? ¿La gente seguirá soñando y abriendo grietas durante el día ahora? ¿O me estoy equivocando? Desafortunadamente no lo estás. Debe detenerse o toda la escuela y todo Brooklyn podrían estar en peligro. ¿Eso es todo? Bueno, ¿qué buscan? De vuelta en el reino nebuloso querían atraparnos, pero por suerte nunca vimos por qué. A las sirenas les gusta darse un festín. ¿Están aquí para comer? ¿Qué? ¡No! ¡Ay! No, si eso es lo peor. No dejen que las sirenas se acerquen a las personas. Ay, eso será difícil. Cualquiera que escuche su canción se sentirá atraído a ellas. Oigan, mi música nos salvó la última vez y recuerdo mi buen ritmo, así que simplemente nos salvaré a todos de nuevo. Todos tomen una Dimi Screamy. Tendremos que encontrar al soñador diurno y estar atentos. Si el soñador despierta, la grieta se cerrará y no tendremos forma de devolver a las sirenas. Hay que sacar unas Lumicasters de tu auto. Mira a tu alrededor, Cooper. Estamos a plena luz del día. Los Lumicasters no tendrán ningún efecto. Tendremos que improvisar. Bueno, que no te coman vivo. Improvisa. ¿Algo más? Mantén a las sirenas alejadas de las personas. Logan, ¿puedes intentar con tu música a todo volumen? Yo intentaré encontrar la grieta para que podamos devolverla al mundo de los sueños. Sigan el plan y quédense atento a la radio. Y cúbranse sus oídos, no escuchen su canción. De acuerdo. Zoe y yo las atraeremos. Coupe y Izzy, encuentren a ese soñador. Entendido. ¡Facilísimo! Logan, ve al sistema de altavoces de la escuela y prepárate para hacer ruido. ¡Súper! Explotaré el sistema de altavoces con mi buen ritmo. Aún no, Logan. No despertemos al soñador hasta que las sirenas crucen la grieta. Espera mi señal. ¿Ya estás, mi buen Barrabás? ¡Hagamos esto! Hola, papá. ¿Podrías esperar? Ahora no es un buen momento. Sí, hijo. Solo quería comprobar si estás bien.
Parecías un poco molesto esta mañana. Me gustaría hablar. Ahora no, papá. Me tengo que ir. Nada. Eso no fue nada. Vamos a rodar. ¡Lo encontré! ¡La encontré! Esperen, encontré 2 soñadores más. ¡Aquí hay 3 más! Bueno, este plan es un gran fracaso. Hay varios niños durmiendo aquí. No podemos saber cuál es el soñador diurno que abrió la grieta. Esto es peor de lo que pensaba. Parece que la ausencia del arenero ya está pasando factura. Más soñadores diurnos significa más grietas. Tendremos una incursión de día en nuestras manos si no nos movemos rápido. Sirena, a las 2 en punto. Va a la biblioteca. Solo una. Deben haberse separado. Esto va a ser complicado. Tenemos que sacarlo de aquí. ¿Qué? ¡Tenemos que sacarlo de aquí! ¿Qué? ¡Tenemos que sacarlo de aquí! Llamaré la atención de la sirena. ¡Ay, no! Me encantan los libros. ¿Tienes Way of the Departed? Oye, estos audífonos son muy buenos. ¿Tienes un libro sobre zombies? Me encantan los zombies. Oye, creo que él está comiendo en la biblioteca. Día de tacos. ¡Oh, sí! DJ Loganator en casa. ¡Ja! ¡Sí! ¡Listo para dar buenos ritmos! ¡Y la palabra, lonchera! Aún no estamos listos, Loganator. ¡Esperen! Zoe, ¿dónde estás? ¡Ah! ¡Ah! ¡Hola, Dallas! ¡Lindo gorro! Mis gorros vuelan como la pólvora. Todos se han agotado. ¡Ay, qué lástima! Esperaba conseguir uno de esos. ¡Adiós! Bueno, al menos Dallas no es nuestro soñador. ¡Ah! Estoy ocupado, papá. ¿Puede esperar esto? Lo sé. Quiero pedirte de nuevo que nos encontremos en el parque hoy. Creo que realmente te agradará Jasmine. Ella es... Mira, papá, no tengo tiempo. Theo, entiéndeme. Sé que no quieres enfrentarlo, pero tu madre Papá, y yo... no iré al parque. Quizás quieras reemplazar a mamá, pero yo no. Mateo, eso no es justo. No puedes... Theo, ¿qué es ese sonido? Theo. Me tengo que ir. Oye, no cuelgues. ¡Ah! ¡Encontré otra! ¡Buena idea! Dije que encontré otra. ¡Ya veo eso! Ah, oye, tenemos las otras ¿En 4. dónde? ¡Cafetería! ¿Qué? Amigos, creo
Creo que estas cosas tienen apetito de estudiantes. Estamos fritos. ¡Eso es! Están aquí para comer. Vamos a alimentarlas. ¡Ah! Los poppers picantes de jalapeño vienen en camino. ¡Vamos! ¡Vamos! ¡Ahora! ¡Esta porción es para llevar! ¡Está funcionando! ¡Sigue alimentándolas! ¡Ah! ¡Sigue corriendo! ¡Nos estamos quedando sin bocadillos! ¡Señoros! ¡Las tenemos! ¡Las 6! Pero nos estamos quedando sin tiempo. ¡Y comida! ¿A dónde vamos? Encuéntrenme frente a la escuela. Recuerden, ¡en silencio! ¡Sayonara, sirenas! ¡Apúrense, niños! ¡Vamos, vamos, vamos! ¡Rápido, ya! Esperen, ¿qué? ¡Oh, no, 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 no! ¡El camión de la señora C! ¡Vamos! Aquí, toma. Tiene las coordenadas de la grieta en él. Y sí, quédate aquí conmigo. Sé que necesitan que los lleve. Claro, señora C. Recibió un pedido. Hay un grupo de niños hambrientos en una excursión al sur. ¡Vamos! Oh, suena como un buen negocio. Vamos, señor Tortuga. Niños, exactamente a dónde vamos. ¿Cuáles son las coordenadas? Ay, todavía no entiendo cómo funciona esto. Amigo, ¿qué pasa? Que no entiendo cómo funciona, ¿ok? Lo siento, papá. Dame eso. Aquí, señora C. El lugar al que vamos es... ¿Sí? ¿Mi hijo? Está en el Parque Dumbo. Oh, no, papá. Oh, entonces debemos ir al norte. Tráfico de Nueva York. ¡Qué grosero! Sin consideración. Tienen que darse prisa. La grieta está abierta, pero no sabemos cuánto tiempo. ¡Acelere, señora C! Los niños de la excursión están justo ahí. ¿Qué están haciendo? ¡No, no, no! Dios mío, qué bonitos colores. Creo que he estado aquí antes. ¡Ah! ¡Pisa los frenos! ¿El reino de la fantasía? Las sirenas no pertenecen aquí. Bueno, tienen que estar en algún lado, ¿o no? He vivido por todas partes. Tal vez puedan hacer un nuevo hogar aquí. Aunque espero que no se coman a nadie. Oiga, señora C, ¿podemos retroceder? Creo que nos excedimos. Bien, pandilla, salgan fuera. No querrán quedarse atrapados allí. Logan, es hora de fiesta. ¡Logan! Ahí les va un ritmazo. ¡Oh, sí! ¡Guau! A mí sí que me gusta este. ¡Cuervos! 2 en punto. Cuervos robadores de memoria. Bueno, espera un minuto. Si hago una cosa bien hoy, por favor que sea esto. ¡Le di! ¡Sí, le di, le di! ¡Ay, no! ¡Se está cerrando! ¡Señora C, con todo! ¡Lo hice! ¡Etiqueté a un cuervo! ¡Ja! Podemos rastrearlo hasta nuestros recuerdos y así recuperar mis habilidades. Parece que tienes un poco de habilidad. Buena puntería, amigo. ¡Ay! Pensé que te había perdido. Nunca pases por una grieta como esa, ¿promesa? Esa debería ser mamá. Oye, seguimos adelante después de que mamá se mudó. Podemos resolver esto también. Tú y yo, juntos. A menos que tengamos un tercer hermano que olvidé.
Lo estás haciendo a propósito. Pero, ¿y si simplemente olvidé todo? Vamos, hagamos feliz a papá. Easy, me alegro mucho de que vinieras. Mateo. Hola, papá. No me lo perdería. Perdón por desaparecer. Hemos tenido un día medio loco. Oye, sabes que no puedo. Quiero decir, nunca he querido reemplazar a tu mamá. Yo sé. Todos estamos averiguándolo, ¿verdad? Hola. Jasmine, ellos son mis niños. Ustedes son Mateo e Easy. Encantada de conocerlos. José me ha contado todo sobre ustedes. Escuché que eres todo un artista. Me encantaría ver lo que haces. ¿Qué tal mañana? Prepararé la cena, nosotros 4. Pero primero, vamos por un helado. Este es un buen negocio. Pero no estoy tan segura de que fueras completamente honesta conmigo, amiga. Lo siento, señora C. Se lo compensaré. Uf, eso pudo haber sido mejor. Sí, pero al menos hice una cosa bien hoy. Yo digo que es hora de ir a cazar cuervos y también brujas. ¡Nova! ¡Despierta! ¿Qué? ¡El examen! ¡Nova, espera! Te ves como si no hubieras dormido en una semana. Mis pesadillas son tan malas que me da miedo irme a dormir en la noche. Lo siento mucho. Sí, bueno, gracias por despertarme cuando lo hiciste. Estaba a punto de comerme un espantoso lobo gigante. Sí. ¡Qué asco, sí! Amigo, guarda esa cosa. Relájate. Nadie sabe qué es esto. El señor Oz y Albert no han logrado resolverlo, así que me ofrecí a intentarlo. Acabo de ver a los insomnes. Hay que ayudarlos. Eso intentamos, Sis. Cuando logremos que el reloj de Lunia funcione, detendremos al rey de las pesadillas en el mundo de los sueños. Pero eso puede tardar siglos. Tenemos que hacer algo ahora mismo. ¿Cómo qué? Están asustados de sus pesadillas, pero podemos darles dulces sueños. ¿Recuerda lo que pasó en el sueño de la señorita Putnam? Incluso yo apenas pasé su examen sorpresa. Espera, ¿pasaste? Por favor, Teo, no intentamos aprovecharnos de ellos. Intentamos ayudarlos a tener una buena noche. No estoy seguro de que sea buena idea, Is. Podemos ayudarles a tener sueños buenos para variar y evitar que sigan buscando problemas. ¿Y bien? ¿Cuándo me he interpuesto en el camino de un plan tonto? ¡Sí! Vamos a asegurarnos de que los insomnes tengan el sueño más dulce de la vida. Los llevaremos a el lugar donde la vida es súper dulce y deliciosa. El reino dulce. No tienes talento, jamás estás a tiempo, no haces lo que se te pide, no eres ni cercanamente aterrador. ¡Necesito pesadillas! Han pasado meses desde que me diste alguna buena noticia. ¡Eres un inútil! ¡Lárgate de mi vista! ¡Ah, el rey de las pesadillas está furioso! Disfrutando del espectáculo, ¿no? Ya que tienen muchísimo tiempo libre entre manos, porque no van a limpiar la cabina de las pesadillas. ¡Demonios! Sí, jefe. ¡De acuerdo! ¡Ahora! Oigan, cada vez que el rey de las pesadillas se enoja con el cazador nocturno, alguien nos castiga. ¿Cómo es eso justo? No lo es. Y además de todo, la comida aquí apesta. Espera, ¿de dónde sacas comida? ¡Mío! ¡Quiero la banana! Oye, quita las manos del alimento, engendro. Oigan, ¿podemos limpiar la cabina de las pesadillas? O podemos visitar un reino de ensueños con comida decente. ¿Quieres decir como vacaciones? Sí. ¡Que empiece la fiesta entonces! De acuerdo, amigos. Operación Hora de Dormir. Primero, Cuba. No puedo, trabajo en el reloj de arena. Está bien.
Pero más vale que nadie más se meta con mi plan. Primero, voy a tejerle a los insomnes calcetas cálidas y cómodas. Después, voy a batir chocolate caliente y suaves melodías. No sabía que tocaba el arpa. Esperamos a que se queden dormidos. Y después, Theo, Logan y Zoe saltan por arriba y les agitan regaliz frente a las narices para que todos sueñen con el reino dulce. ¡Bulla! Una pregunta, ¿puedo usar pizza mejor? ¿Por qué no solo usamos el localizador para encontrar a los insomnes esta noche y los llevamos al reino dulce? Bien. Seamos aburridos. Tirado mucho tiempo. ¿Ir a dónde? ¿Qué estás haciendo aquí? ¿Estoy soñando? Técnicamente sí, estás dormida. Y estamos aquí para rescatarte. Hola. ¿Cómo están? Hola. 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 ¿También los rescataron a ustedes? Sí. De un cuervo enorme. Era muy aterrador. ¡Wow! ¿Ahora tu auto vuela? Sí, hice con Dreamcraft Helio para las llantas, para hacernos súper rápidos. ¿Qué tal, Coop? ¿Realmente has dejado volar tu creatividad? Nova, sube ya. ¿Listos para el sueño de sus vidas? No lo creo. Mis sueños siempre han sido aterradores. También los míos. No podemos quedarnos aquí. ¿Y esperar a que ese lobo despierte? ¡Logan! Tranquilos, nada aterrador pasará. Lo prometo. ¿Seguro? Está bien. Oye, Coop, toma ese grito sueña por si acaso. No te preocupes, amigo. Les echaré un ojo mientras trabajo en el reloj de arena. ¿Vendrás, Logan? Amigo, ¿y perderme del reino dulce? No. ¿Están listos, soñadores? Mantengan las manos en la tortuga todo el tiempo. Nah, bromeaba. Mantengan las cabezas bien asomadas porque estamos por tener sueños muy dulces. De acuerdo, señor de arena. Puede que engañaras al señor Oz y a Albert, pero no eres rival para el Coop Master. ¿Cayó el Cyberreino? Todos los sueños de videojuegos ahora son trampas del rey de las pesadillas. Tenemos que ayudar. No podemos. Cooper tiene que resolver ese reloj de arena. Contemplen el reino dulce. ¡Hay muchos dulces! ¿Por qué se llama el reino dulce? Hay toda clase de comida chatarra aquí. ¿Tienes idea de cuánta azúcar hay en la pizza y el cereal? Ugh. ¡Wow! ¿Qué es eso? Un camaleón caramelo. Debe ser la guardiana del reino dulce. ¿Guardiana? Un guardián debe proteger a su reino si está en peligro. Y entonces será todo... Ven, les dije que estaríamos a salvo aquí. ¡Wow, amigo! ¡Cabeza de chorlito! Ay, ¿no habías muerto? Sí, sabré eso. A ver, espera. ¿Me engañaste? No es así de simple. A mí me parece simple. No dejaremos que arruinen este reino. ¡Wow! ¡No venimos a arruinar nada! Cierto, solo vinimos por unas pequeñas vacaciones. ¿Las pesadillas tienen vacaciones? ¿Hablamos de 2 semanas más días festivos? Si tuviéramos tanta suerte. Es muy pesado ser así de gloriosamente malo. No lo creo. Llegamos aquí primero. Vayan a vacacionar a otra parte. Solo
Solo hay una forma de arreglar esto. De acuerdo, ya saben las reglas. El primer equipo que termine se puede quedar. No hay forma de que Nova y yo perdamos. No con el moquito aquí a mi lado. Dalo todo, cabeza de chorlito. En sus marcas, listos, ¡fuera! ¡Ya! ¿De qué es esta pizza? Es mi pizza favorita. Pepperoni, piña, jalapeños y ositos de goma. ¿Qué te parece? ¡Deliciosa! ¡Rápido! ¡Sí, vamos! ¡Vamos, Nova! ¡Sé que puedes! No creo poder seguir. Ay, nunca pensé que yo diría esto, pero tampoco yo. ¡Parece que nosotros ganamos! ¿Es un empate? ¿Qué dicen? ¿Tregua por un día? Digo que estos árboles paletas no se van a lamer solos, señores. Escúpelo ya, no tengo todo el día. ¿Dónde están? Ay, jefe, no está por ninguna parte por aquí. Ay, comida. No toques esa banana. Susan jamás habría dejado una banana a menos que... Este sabe a arcoíris. ¿A qué sabe ese? No, lo sé. Pero me encanta. Gracias por traerme aquí. El reino dulce es el mejor. Lo sé, ¿cierto? Creo que tengo un fuerte. ¡Rico! El superjugador Estrella Logan está a punto de romper un récord mundial. No hay nada que no puedas hacer con azúcar. Buena atrapada. Eso es vivo, eso es vivo, eso es vivo. Por favor, dime tus secretos. Ay, algo, lo que sea. Ay. Esto no va a ayudar a los insomnes con las pesadillas. ¡Ah! ¡No, no, no! ¡Vamos, Dulzura! ¡Quédate conmigo! Ay, ¿por qué comimos tanto? Eso siempre sucede la primera vez que vienes al Reino Dulce, y la segunda, y la tercera. ¿Y cuál es nuestra excusa? ¿Ah? Eso sonó como... ¡Cazador nocturno! Gusanos. ¡Estamos acabados! Perdón por esto. ¿Por qué? ¡Oiga, jefe! ¡Los encontramos para usted! ¡Ay, chismoso! ¡Están aquí! ¡Venga, rápido! Prepárense para aprender el verdadero significado de demasiadas cosas buenas. ¿Pero qué está haciendo?
y los convierten en malos. Ay, no. ¿La comida se está volviendo mala? Chicos, creo que es hora de... ¡Todo el mundo, corran! ¡Esto no me gusta! ¡Ya quiero despertar! ¡También yo! Hay que sacarlos de aquí, o jamás volverán a dormir bien. Encuentra un lugar donde se sientan a salvo. Escuchen, sosténganse. Izzy, ¿qué vamos a hacer? Quédate abajo, yo me encargo. ¡Woohoo! ¡Woohoo! ¡Ah! ¡Tiene piña! ¡Corre! ¡Ah! ¡Logan, atrapa! Gracias, amigo. ¿Qué están esperando? ¡Atrápenlos! Ni siquiera lo piensen. Zoe, debo lanzar así a esas colinas. ¡Yujú! ¡Sí! Tranquilos, estamos a salvo. Por ahora. Ya casi no tengo arena de sueños. ¡Ni yo! ¿Por qué el camaleón caramelo no está ayudando? No lo sé. Nadie vendrá a salvarnos, ¿verdad? Lo siento, Nova. No lo creo. ¡Nadie vendrá a salvarnos! ¿Y por qué te oyes tan feliz? Tú mismo lo dijiste. La guardiana solo despierta cuando el reino está en un peligro terrible. Si ella no viene a salvarnos es porque nosotros podemos. ¡Rápido! ¡Todos suban al auto! ¿Ahora qué? El auto no funciona. No irá a ninguna parte. Este auto no, pero... ¿Recuerdas cuando Logan transformó tu auto aburrido en un auto monstruo? Sí, supongo que era más cool. ¡Chicos! Esto no va a funcionar, Izzy. Ni siquiera sé qué hice la última vez. ¡Logan! El cazador de sueños arruinó la pizza, así como lo arruina todo. Las pizzas arruinadas me hacen enojar. ¡Sí! ¡También a mí! Estoy tan enojado que quiero...
¡Se acorralaron! ¿Qué? ¿Qué absurdo es eso? No sé qué piensan que consiguieron. Todo lo que necesitamos es esperar. ¡Hora de barrer algunos traseros de goma! ¡Toma esto! ¡El sueño más cool de la vida! Nunca lo imaginarían. Ustedes dos estuvieron anoche en mi sueño. ¿Qué? ¿En No, serio? ¿Qué? ¿En serio no lo recuerdan? Y pensé que ustedes dos eran parte de la conspiración para invadir nuestra imaginación. Eso es lo que he intentado decirte. Pues, ojalá hubieran tenido este sueño. Dormí como un bebé anoche. Se sintió muy bien. Bueno, no presumas. Tu plan funcionó. Se ve que durmieron muy bien. Duerme bien, sueña acá, porque Easy siempre sabe más. Cierra los ojos y ya verás que la buena Easy siempre sabe más. Sí. Tenías razón. No tienes que restregármelo. ¿Ah? ¿Se activó con una canción de cuna? Nunca más. Ahora que descansamos, podemos cuadriplicar nuestros esfuerzos. Es hora de averiguar qué está detrás de ese ojo malvado de una vez por todas.